Tere, minu nimi on Aleksandra ja täna ma olen teie Meigi õpetaja. Ma näitan teile, kuidas teha sellist silmameiki. Ma vaatan järgi, kuidas on eesti keeles ka. Sära lõigatud korts. Aga praegu ma kasutan sõna cut crease, mingi glitter cut crease või mingi sellist. See on suht selline barbikas ka. Ma võtan võibolla liiga literaali seda, et see läks eesti keeles nägu, see välja nägemine see vaada. Nii et kui sa tahad endale seda vaada? Not exactly. Nii et kui sa tahad omale seda meiki, seda välja must silma pliats, mis oleks veidi rasasem. Kui sa oled nagu mina, siis mina ostan endale niks. Hule pliats must ja tee silmad sellega, see on palju parem. Tee oma silma sisemine mustaks. Ma võtlen just seda ülemist veejoont. Ja kui sa teed laineri oma silma ülesse, siis tihti peale võib jääda siia vahe. Aga kui sa täidad selle ära, siis seda ei jää ripsmete vahelt ka. Just raske on ainult ripsmete vahelt teha seda. Siis mul on ülevalt ka suht mustad need silmad. Cut crease jaoks ma soovitaksin otsida siis pruuni pliatsi, millega sa saad teha siia selle laine. Ma käisin väiksel rännakul, siis otsimes omale seda õiget. Siin siin siis igasugused pliatsid, missugune on kõige pruunim. Ja ma leidsin sellise HUDA BEAUTY hule pliatsi. Ja ma olen nagu meister kasutaja igastas asjades. Pane tähele, et sa ei lähe tegelikult omale siia silma kortsu vahele, vaid sa teed mängu laines ja ülesse. Kui sa teed siia kortsu, siis pärast on sul see kõik laiali, nii et tee sa siia ülesse, nii et see ei liigu. Nüüd ma lihtsalt hajutan seda joont. Ma märkasin, et see pool on natukene hoidum ja ma kopeerisin siin ja tegin siia lõppu välja ja ülesse. Nüüd haanidramaatilist ei pea tegema. Alguses ma kasutan siis tephalmi, keskmist lauvärvi. Ma ei teagi, mis brand see on, selle nimi on Chocolate Dahlia. Nüüd ma teen selle bruuni värviga siis uue laine joone nagu. Lihtsalt hajutan selle välja. Käisin siis peegis vaatama seda kaidus välja. Kohe päev korras. Võtan siis ühe puudripärvi. Ma teen sellega seda kriisi natuke üle. See pole vajalik, aga ma lihtsalt tahan. Nüüd ma võtan selle heleda tooni. Selverist ostatud kulmu keel ja ma kasutan selle pärast, et tahan seda ära visata. Tegelikult see on vist siiski parem. Mul on uus kulmu keel, mis on Anastasia Beverly Hills oma. Praegu ma ei saa öelda, et see Anastasia Beverly Hills oma on parem. Mulle isegi meeldib see rohkem praegu. Muidugi Anastasia on mulle läbivõistav. Nüüd mulle lihtsalt meeldib, kui siin on selle ära sees. Tahaks neutraliseerida ära seda liidi. Ma kasutan Kylie Jenner palettidest midagi, näiteks see siin. Ma võtan sellise flat brushi. Käin lau koha üle sellega. Roosa värga üksinda töötab päris hästi. Ma nagu naha tooni roosa. Kui sul läheb üle selle laine, siis lihtsalt võtta see peenike pintsel, millega sa enne tegid ja püüa ära selle ära. Nüüd me teeme laineri. Üks mälti, minu lemmikud. Kasutan Kat Von D tattoo lainerit. Järgmiseks on mul ostatud ekstra selline liner, hõbedane ja sätendav. Ma otsisin tükk aega sellist hästi head pigmentiga sädelevat linerit. Põhiliselt on praegu kaks võimalust, et sa võid selle sädeluse teha siia lineri peale või selle line kriisi alla. Ma mõtlesin siia kriisi alla teha, aga praegu mõtlen, et päris ilus oleks nagu siia pealaga teha.
Jah, mist värid rüksin tala. Benefit the real. Pummaga meie maalumised rüksin läbi, sest et ma ei taha, et mul läksid ämblikud siin. Ämbliku jalad. Need ostsin ma ka selverist, sest et need tundusid head. Sellised, mis meeldiks mulle rohkem või näiteks miksi omad. Ei ole sellised liiga fake. Mist välja need saada? Mehe käest on vaja siin. Oi! Nii. Olen tagasi. Kaamerast väljas ma siis panin endale need rüüsid peale. Laki mina. Ma isegi pidan liimi kasutama. Panin need peale ja need jäid mulle peale. Mulle ei meeldi eriti kunstrüüsid kanda lihtsalt efekti. Pärast ma need endale panen. Huuled ma tegin Maci huulepulgaga. Candy Yum Yum, ma oletan. Ja nüüd ma olen teinud silma sisemused eri värvi. Mul on alati dilemma. Siin on must ja siin on valge. Ja selline. Või selline. Teen vist mustaks. Ma olen rohkem sõike tumade inimene. Kohutan seda sama silmalainerit. Peejoone sees. Mida ma kohutasin varasemalt. See meigitund ongi siis nüüd läbi. Meik on tehtud. Lipsmid on peal. See lõpp tulemus. Mul odan, et teile meeldis. Ma hakkan kohe sellest TikToki videot tegema. All these bitches froze, this my mini-me. Magic smoking, so they call me Young Nicky Chimney.